Salamat, dagan salamat sa nakauli nga OFW. Salamat kaayo sa nakauli nga abroad gikan sa Dubai. Thank you so much sa chocolate, Snickers, Toblerone. Thank you kaayo. Salamat sa imong grasya. Wala man mi nakatunol sa imo sa pagpang-apply, sa pagsugod, sa pag-snack. Wa gyud mi nakatunol nimo pero wag sad minimo kalimti nag-share gyapon nga sa imong mga grasya. Salamat kaayo di na ako nganda nang imong ngalan kay nakabalo naman ka nga ikaw gyud. Salamat kaayo ha. Nay palaman. Palaman. Chocolate. Thank you. Thank you from Dubai. Thank you. Grasyahan unta ka pirmi baso ko nimong lawas o para daghan na po sa sunod. Thank you, thank you. More blessing to come.